Nakushemererwa kimwe mutahi wangye kandi mazima puroguramu n'akehogo nka buriijo. Ohikye ngu omu puroguramu ezi nitutayayira amaka gatari gamwe na gamwe kandi tureeba embeera ei barikuba nibatuuramu aha muheru gwa puroguramu kandi baija baganyurwamu omu buyambi boona obu barikuba nibatunga. Puroguramu egi neekuhikibwaho Kamwine Rebecca kandi ohikye ngu erizooba ndi omuri Buharwe omu kyaro eki barikumanya nka Katerananga. Ebyaro biriyo kandi ebyaro ebimwe biine amaziina g'amaani munonga. Ndi omuri Katerananga abamwe aba Buharwe nimubaasa kuba nimumanya ekyaro eki kandi natayayira eka erimu omwana w'emyaka 23 amazire emyaka ebiri ari ahansi tarikubaasa kutambura tihaine omurimo ogu arikubaasa kukora tarikugamba ari aho nareebererwa nyina kandi nyina niwe natunga eshaaha egi niinyenda atugambire byona ebirikukwata aha mwana oku yatandikire na buri kimwe kyona. Mbwenu nikishaba kandi ka nkwakirire nyina atugambire amaziina gye tweyongyereyo aha puroguraamu. Nakushemererwa puroguraamu nyowe. Nanye nakushemererwa nyowe. Amaziina bakweta oha? Nibanyeta boona baana Catherine. Catherine nashemererwa kukureeba. Naanye naakushemererwa nyowe. Nashemererwa n'okuza omuka yaawe kutwakiira n'okuba naiwe aha puroguraamu eriizooba. Mazima naakushemererwa naabakunda. Waatugambira amaziina gaawe, waaza kutugambira ebirikukukwataho, owaanyu, abazaire baawe, nk'ebyo. Abazaire bangye bakafa, kwonka ku baagiire kufa, Nkaba naarugire omu maka mbwenu tata akatsiga yampeereza omwana. Owaanyu shi akahari nka nkahi eki ei waazaariirwe n'aha henyine omuri Katerananga nainga? N'aha Katerananga niho naazaariirwe. Henyine omu kibuga omu? Hati. Mwazaarwa abaana bangahi? Tukazaarwa, tata akatuzaara abaana mwenda. Abaishiki, aboojo? Abaishiki turi abaishiki bana. Na n'aboojo bana, mbwenu babiri bakafa, twatsigara munaana. Waashomaho shi Catherine? Nkashomaho naahika omu kyamusanju. Ori ow'eizaara rya kangahi? Nyowe ndi nk'ow'eizaara rya musanju. Kyamanyisa abandi boona ni bakuru mbwenu, haza abandi bakashoma? Apaana, tibarashomire. Obwire obwe abazaire bakaba batashomesa abaana munonga. Hati taata ku yaazaire abaishiki, yaagira ati hati abaishiki nibaza kushwerwa tindaze kubashomesa. Hati mbwenu nyowe ei naakuriire ensi yaija nenda nk'okuhweza, yaagira ati mbwenu bariya abaabuzire kushoma iwe reka nkuteeke omu ishomero shomashome na na buraza wangye oriya mubiiki. Twatandika eishomero twashoma. Hati nyowe naija naahika omu kyamusanju. Nooreeba kare obwo tukaba tushoma twabaire bakuru, ku naahikire omu kyamusanju naaza kushwerwa baarinyihamu. Waarugamu n'abazaire nainga niiwe waayeyihiremu? Niinye naayeyihiremu naagyenda naaza kushwerwa. Ekyakwihiremu n'okugira ngu okatunga omushaija wayenda kushwerwa nainga emyaka okareeba yaagyenda? Emyaka ekaba etakagyenzire kwonka mbwenu eby'abashaija ningira noobimanya. Bakanfitina mbwenu banteeka omu kintu ntakakyetegyereize, ntakakikunzire mbwenu. So omushaija niwe yakugize ngu orugye omu ishomero? Nkaba ntarugiremu mbwenu. Aa nyowe n'okushoma nkaba niinyenda kushoma kwonka mbwenu naija naagira enda, hati mbwenu aho niho naarugiiremu, hati nka akanshwera. Yaaza owaanyu yaakwihayo gye omu butongore? Akaija yaananka yaayeyanjura kwonka titurakozire mbaga. Ebintu obwire obu ebiro ebi baabaire bamuhaire ngu akore embaga na n'enjuga nareeta enjuga n'esente zaamuburira. Hati itwe twagumizamu n'obushwere bwaitu twashwerana. Waazaara abaana bangahi? Naazaara abaana babiri. Abaana babiri. Aho niho twizire kandi tukataanira. Kuza kutaana omuka katakagiire owaanyu, katakajugira, katakakozire buri kimwe. Akaba yaagiireyo kwonka akaba atakajugire. Hati aho yaija yaagaruka kandi yaabona abandi abakazi. We akaba naatuura omu kyaro ki? Nawe akaba naatuura omuri Kateera nangwa omuri Buharwa omu Trading Centre mbwenu ekiri Trading Centre. Hati twatuura aho, hati. Akaba naakora ki? Akaba ari omubaizi. Hati yaija yaagura omu kyaro, twafunamu ekibanja, hati aho niho yaareebiire abandi, Akagira ati iwe mbwenu akaguma nambonabonesa nantsigaho naaza omu bakazi naaraara okwe, hati naanye owaitu hakaba hariho nkiiza naagambira abazaire bagira ngu ku araabe ari okukubonabonesa orugeyo oshutame. Naanye naarugayo. Okarugayo obwire ki omazire bwire ki orugireyo? Emyaka niira nshemereire kuba turi ndi nk'omu myaka nka 28. Omwana waawe ow'okubanza shi naingana ki? Omwana ow'okubanza nawe ni mukuru hati akozire omwaka gwa 28. Naarugayo n'abaana abo. Hati abaana bakaba nibaingana ki? Abaana bakaba bakiri bato, omukuru akaba yaahitsya emyaka ena n'ekicweka kandi omwishiki owaabaire naamukurata akaba naakyonka. Hati omwana omukuru. Hati omukuru n'oha? N'ogwo orwaire nainga? Ogu n'oweizaara rya kasatu. Hati omwana omukuru naiza nananka naamutsigayo. Kwonka oriya akaba ataine nyina nawe akaba mbwenu ahabw'okugira ngu naagyenda atyo, hati tata yaayanga ati hati omwana takuza kubonabona, yaakwata transport yaazayo ati reeta omwana wangye bagire eki baguma. Abaana. Kyamanyisa mbwenu emyaka ei omazire orugire nk'omu maka ni nk'emyaka nka 23. Mbwenu ntande n'ogwo omushaija omukuru n'emyaka mingi, naiza naashutama aha, naaguma omuka hakaba hariho akashomero Rwenzeru ka kyaki, naazaho naaguma ninshomashomesaho, naaguma aho emyaka yaaguma naahitsya nk'emyaka mbwenu nka mukaaga omuka nari n'okushobamu. Nabo abazaire baawe bakaba bakiriho boona? Bakaba bakiriho. Hati nikwo nka nkiri muto obwo mbwenu nka nyine emyaka nka 22, naiza naabona ondiijo omushaija ishe w'ogwo omwana, nawe twashwerana, akaba ari omuserukare. Waarugayo kunu waatandika amaka agandi? Twashwerana nawe ku. Waagira n'abaana baawe bari ashi bombi? Abaana baaguma, mukade yaaguma n'abaana. Nawe nyine ku twabaire turi omu by'okugira ngu aize kunuuya nangwa akaba ari ataine nshonga akaba ari gye. Akaba ari twatuura nikwo kugira ngu bagire ki basiibure abasirikare. Hati nabo baamusiiburira mukye eka 95 baamusiibura. Hati naija naagambira ab'omuka nti ngyende nawe. Muzeeyi ati aa. Akaba ari ow'eihanga ki? Akaba ari hari Soroti akaba ari ow'Omuteso. Ngu tokuza kuzayo. Hati. Ogwo Omuteso okamwihanga nkahi kandi waabaire nootuura nka kunu? Hati hakaba harimu mukuru wangye naatuura aho omu barakisi aho aho. Makenke aho. Hati mbwenu we yaaba amumboniire ati ka waanankira oriya takigaruka, ati reero naakubonera ondiijo omushaija aije oshwerwe. Nikwo waamutungire? Naaguma nawe ku twabaire turi aho baamusiibura. Hati nyowe naagira nti aha nti omuka bangire ngu ntakaaza okwe hare. Omwana akaba aine ameezi 6. Hati ahabw'enki otaragyenzire nawe yaaba ari omushaija waawe n'omwana we? Kandi akaba nankunda kwonka ab'omuka baahaya ngu otakaazayo. Ngu abanyamahanga nibarya abaana b'okubanza. Iwe byona tarabimubuurize? Nkamubuuza yaagira ati ebyo ati nyowe n'okubimanya tibihurira nk'oku mwabaire nimubihurira, ati itwe itwe eihanga eryaitu, ati itwe Abateso tukaba turi Abahima mbwenu. Nk'Abahima baizire nibaruga nanka egi Somalia, baija nibazingura nibazingura hati abaazingwire omu Ruteso baaba Abateso twashanga nibagamba orurimi orundi twaba nirwo twakwata. Hati abaagumiizemu bakaza okwo owaanyu Nkore baayega Orunyankore, hati abaagumiizemu bakaza Rwanda baayega Orunyarwanda. Hati hati naitwe twakura bakutweta abanyamahanga. Ekyo kyonka tikyo kyakuzibiire abazaire baawe kugira ngu bakanga omushaija ngu otakagyenda? Hati waaba ngu otakuzayo then okaguma noogaruka nooreeba abazaire baawe n'abaana Nawe nikwo yaabaire naagira ati noija kuguma noogaruka kwonka baayanga ngu tokuzayo, ngu noija kutwara omwana bamurye. Waasharamu ota ati kangume ntaine mushaija, omushaija wangye agyende. Hati naanye nkireeba omwana wangye akaaboneire munonga, ngira nti ninza kumutwara nibamurya. Hati naanye naaguma aha, hati omwana yaakura. Kwonka obwo aguma naakutindikira nk'obuyambi, school fees omwana kiki buri Ku kimwe. baagiire kugyenda akakwata esente ezi baabaire bamuhaire, akakwata 100,000 yaagimpa obwire obwo 100,000 zikaba ziri esente nyingi. Hati akasente bakaba babaheerezaho 150,000. Ngu ezindi barazitungira aha disiturikiti owaabo, yaakwata ikumi yaagimpa we yaagyenda n'etaano. Naija naaza aha, hati ku naahikire aha, orwanju rw'abakadete okutuura nabo ngira abo bandeeba kubi naatandika kwenda kubonabona, nsharamu nti hati kanze nkahi nze kukora, nyepangisize nkore. Naagyenda naaza ahu omukyangire ei mwareetwa hakaba hakirimu obuju akaju kamwe k'ekikorogoto, naapangisaho naateeka hoteeri, hoteeri yaayanga kugyenda gye, naapanga ebaara, sente naazikora nangwa ziiza. Hati ku zaatandikire niziiza, ogwo omwana obwe nkarugayo akaba aine ameezi mukaaga obu nyiza nawe. Hati buri karwara koona akaabaire kiiza kakaba katamuhingura kandi kaija nikenda kumwihaho ngu afe. Hati nguma ninkora n'esente nintwara omu musoga nindaguriza omwana tukiba nitumariira ekikatu n'obu haakwija senyiga nabwe nimutwara nibamuragurira hakiba naamariira ebyo hataahamu ebiino hataahamu oburo esente nguma nindaguriza omwana ndikureeba zo niziiza nkanziine. Akaba aine emyaka engahi shi ogwo? Ogwo ari omu meezi yaahitsya omu meezi nka mwenda omwo. Omushaija akamutsiga naingana ki? Akamutsiga aine ameezi mukaaga. Omwana naaguma nawe naarwara mbwenu yaaheza yaaha omwaka yaagusya akibayo naarwara nintwara ow'omusoga naamuragurira yaahitsya omwaka gumwe n'ekicweka. Omusoga akaba ari omushaho? Akaba ari nkahi? Ari aho ari emwe niwe yaaba amuragurira. Hati ku yaahikize omwaka gumwe n'ekicweka akaimuka aho naamuha ekyokunywa yaanywa yaazaana. Akaba ataine nshonga, ku naagiire kureeba akaba ari aha ibeere naayonka nkaba naabyama aha kitanda. Ku naagiire kureeba naareeba yaabyama aha kifuba yaajuumara aha kifuba. Ku naagiire kumureeba naashanga amaisho nigareebana gati. Naamwihaho, hakaba hariho neiba wangye naamutwara nti ndeebesa omwana oku yaaba. Omwana tiyaateerwa ebihungu. Bairukanga baaronda emibazi y'ebihungu baamucuuteera. Haagabwa hariho omukazi w'omurokore ati apaana, ati reka musabire ati nizibaasa kuba ziri za sitaane z'owaabo. Omwana baazaho baasabira omwana yaayanga yaaguma ari atyo. Ku zaahikire eshaaha, ku twaherize aho eshaaha turikureeba hatariho mpinduka yoona, haagiraho omukazi omwe yaamunyakiira ati reka tumutware owaanyu owa maama waawe. Baamureeta owaitu. Buri mukazi weena orurembo oru orw'okukura orwa Kagaari, ku zaagiire kuba nka saaha mukaaga owaabaire naamanya emibazi y'ebihungu, baareetera omwana ogwo ataine mpinduka yoona nangwa ngu ayehindure amaisho gakiri gati. Hati ku zaatereire saaha mwenda, omwana baagira ngu aa ngu ebi ti bihungu. Na Kagaari nawe yaamurema? Kagaari we nooreeba we naaba naayenda ozamukyeka hati hakaba nihagira otubazi twa mangu mbwenu. Hati omwana bagira ngu hariho ngu abafumu ba mangu bangu mwabasiga omu kihangire, omwana tumuhitsyayo. Ku baamuhikizeyo, abafumu ngu aa ngu ogu titwakimubaasa ogu. Kwonka bakwata enanka n'entsimbi zaabo bareeba baturagurira bagira ngu omwana ngu nitureeba takuza kufa. Ngu kureka ngu yaateerwa ebintu ni nk'ebihungu tumubuuza ngu nari ngu ni sitaane z'owaabo? Bagira ngu aa nka takureeba haine ebi basindikire naki kureka ngu naabaasa kuba yaateerwa eyaabwe yaamuza omu mutwe. Ekikuru muronde emibazi. Beitu ori naitwe kandi ninkushaba nka twaba tuze omu kahuumuro kwonka ohikye kuteera enamba egyo eri aha screen yaawe Waine obuyambi bwona obu wakubaasa kuheereza omukyara ogu n'omwana we. Omukyara taine ky'okukora, taine eki arikubaasa kwebaasisa nk'omuntu, noomuteerera nooreeba iwe nk'omuntu obuyambi obu wakubaasa kumuheereza. Ka tuhumure, puroguraamu ekiri akeeho.